arkadaşlar, Rekka Bakım'da hoş geldiniz. Bugün sizlerle beyaz pufuduk slime yapacağız. Malzemelerimiz bir kap boraklı su, tıraş köpüğü, boraks ve normal su. Burada içinde tutkalımız var. Karıştırıyoruz. Şimdi su koyuyoruz. Çünkü tutkalımız kalın olduğu için su koyuyoruz. Şöyle yakından karıştırıyoruz. Evet, böyle karıştırıyoruz yavaşça. Şöyle. Çok az daha su ekleyeceğiz. Çünkü tutkamız hala kalın. Evet. Yeterli. Bu su incelmesi için arkadaşlar. Şimdi bakalım. Evet, biraz daha karıştıralım. Şöyle. Evet arkadaşlar. Şimdi tıraş köpüğümüzü açıyoruz. Evet. Şu tıraş köpüğümüzü bir karıştıralım. Çok güzel koktu. Evet arkadaşlar, güzelce karıştırıyorum. Evet, bu gördüğünüz gibi bayağı beyaz bir renkte yapacağım. Ben renk koymayacağım içine. Ben çok az daha biraz bu tıraş köpüğü ekleyeceğim. Kapağını kapatalım tıraş köpüğümüzü. Evet, şimdi güzelce karıştırıyoruz. Evet, bayağı bir bolca tıraş köpüğü ekledim arkadaşlar. Evet, birazcık daha karıştırayım. Evet, şimdi boraks suyu ekliyoruz. Arkadaşlar, ben buna bir çay kaşığı boraks ekledim. Şöyle dibinde biraz daha kalmış. Evet, ekliyorum. Evet, hemen gördüğünüz gibi katılaşma oldu. Evet. Çok güzel bir slime oldu. Şimdi güzelce karıştırıyorum. Evet, bakın çok güzel oldu. Şimdi biraz daha boraks su ekleyeceğim arkadaşlar. 4 çay kaşığı boraks su ekledim deminkiyle. Evet arkadaşlar, şimdi elimi daldırıyorum. Şu kaşığımızı şuraya koyuyorum. Evet, gayet güzel bir slime olmuş. Bunu biraz daha boraks suyu gerek arkadaşlar. Biraz daha boraks su ekliyorum. Ellerim bu arada battı. Evet, bayağı bir boraks su ekliyorum ki katılaşsın arkadaşlar. Çok borakslı su eklerseniz de arkadaşlar çok katı olur. Evet, böyle çok güzel bir slime oldu. Gerçekten pufuduk pufuduk. Gördüğünüz gibi çok güzel bir slime oldu. Şöyle. Şöyle biraz elime yapışıyor ama iyi. Slime'ım gayetten güzel oluyor. Evet. İyice oldu bu slime arkadaşlar. Bakın böyle çok güzel oldu. Çok güzel de ortalık tıraş köpüğü kokuyor. Şöyle. Evet, bakın gitgide toparlanıyor.
slime'ım. Çok güzel bir slime oldu arkadaşlar. Beyaz pufuduk pufuduk gerçekten. Pufuduk slime'lar çok güzel oluyor. Evet, çok güzel oldu. Ben buna çok az bir kaşık daha ekleyeceğim arkadaşlar. Kıvamı gerçekten güzel. 6 kaşık ekledim arkadaşlar. Evet. Ay, çok güzel oldu. Arkadaşlar kocaman bir slime yaptım. Bu kanalımın en büyük slime'ı oldu. Ve arkadaşlar kanalımın abonesi 100 olunca bir kutlama yapacağım. Evet, çok güzel bir slime oldu böyle. Bembeyaz. Pofuduk. Kasemi çekeyim. Şimdi biraz slime kalmış. Neyse. Eline hep bulaştı. Kasemizi çekelim içine. Şimdi slime'ımızla oynayalım. Kaşığımızı. Evet, malzememizi biraz şu tarafa alalım. Boraksın. Evet arkadaşlar, çok güzel bir slime oldu. Şimdi ses geliyor. Evet, çok güzel bir slime oldu. Bayağı da patlıyor. Bakalım Instagram slime olmuş mu? Evet, çok güzel. Çok güzel bir slime oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada videomuz bitti. Şöyle son bir kez açayım. Slime'ımızı ve videoyu burada bitirelim. Bakın. Şimdi açıyorum. Şuraları bir kere böyle. Aslında ben açmayacağım arkadaşlar. Çok değişik bir şey yapacağım. Olmadı. Şimdi bir kere daha ses. Evet arkadaşlar, slime'ım gerçekten çok güzel oldu. Bakın böyle ellerimden de alınıyor. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitti. Kanalımıza abone olmayı, like tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.